Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav tuaj qhia kuv lub qe, hais txog kuv tsis ntseeg kuv tus kheej rau nej sawv daws na. Yog thaum twg nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws nej tau hnov kuv zaj video no lawm, thov nej sawv daws pab nias kab ntawv liab liab ntawm zaj video nej tseem mloog no, tseem qhib no hauv qab no, lossis nej nias dab kiv kiag kom tawm plaws lub tswb tuaj, ces nej tib taum kiag rau lub tswb kom tawm plaws ob lub pob ntseg rau ob sab saud tuaj. Txhua txhua zaj video thiab txhua txhua yam lus kuv yuav tham nej yuav yog tus hnov thiab nej yuav tau hnov txhua txhua li. Kuv hnub no kuv yuav tuaj qhia kuv lub qe hais txog kuv tsis ntseeg kuv tus kheej rau nej na. Mas ntawm no yog kuv poj niam ntag. Kuv poj niam no kuj yog ib tug neeg zoo nkauj kuj tsis zoo nkauj npaum cas, phem nkauj kuj tsis phem nkauj npaum li cas thiab. Txhais tau hais tias kuj yog zoo nkauj kawg thiab, kuj phim kuv kawg nkaus li thiab. Tab sis ua cas kuv pheej tsis ntseeg kuv tus kheej li no ne? Kuv pheej mus ntsia pom luag tej poj niam khuab qab dua kuv poj niam lawm xwb. Kuv pheej mus pom luag tej poj niam zoo nkauj dua, luag tej poj niam ncej puab loj dua thiab hauv siab kheej hauv siab dav dua lawm xwb es yog ua li cas tiag tiag kuv tus kheej no na? Xyov li lauj, nej sim xav seb. Kuv no twb yog 40 xyoo ntuj no lawm. Kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no mas kuv qhov muag yeej tsis pom kev lawm na. Kuv yeej coj tsom iav lawm xwb, kuv sau ntaub sau ntawv twm ntawv tej mas kuv yeej coj tsom iav lawm xwb. Tab sis hais txog qhov kuv mus tawm rooj plaws rau tom kiab tom khw rau tom tab laj tom cawm lawm, lossis mus rau tom tshav noj tshav haus tej lawm mas kuv yeej tsis siv tsom iav li lawm. Kuv ntsia kuv lub qhov muag no mas pom kev huv tshaj lub tsheb loj lossis lub tsheb ua taub ntawd. Thaum tsaus ntuj lub tsheb ntawd muab ob lub qhov muag no nias kom cig mas kuv lub qhov muag no kuv ntsia tseem pom kev tshaj lub tsheb loj ntawd lawm lauj. Mas kuv mus tawm rooj plaws mas kuv lub qhov muag no mas kuv tab ntsia deb thiab ntsia dav thiab kuv pom cov hluas nkauj nyob qhov twg kuv paub tas. Kuv tab xam cov hluas nkauj thiab tsis tas ntawd pom luag tej poj niam zoo nkauj los kuv yeej tuaj yeem paub tas thiab kuv yeej xam thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tsis ntseeg kuv li tiag cov kwv tij phooj ywg. Mus tawm rooj plaws rooj noj rooj haus mas kuv tsis xum maj yuav mus nkag rau koom rooj koom tsum nrog tej kwv tij phooj ywg txawj ntse tus xav tham hauv dej hauv cawv qhuab qhia hais txog kev phooj kev ywg, kwv tij yawm yij yawm dab lossis yuav mus tham txog kev ua laj ua kam, tham txog kev txawj ntse thiab tham txog kev cai dab qhuas lossis tham txog kev khwv nyiaj khwv txiaj kom lub yim neej vam meej tom ntej heev lawm ntag na. Mas kuv tawm rooj plaws ces kuv pheej mus ntsauv mus ntug muag qhov twg yog pom muaj hluas nkauj coob ces kuv pheej xav mus ntug muag rau qhov ntawd lawm. Qhov twg muaj poj niam coob muaj hluas nkauj coob, poj niam hnav tiav luv ces kuv txawm xav mus ntsia qhov ntawd ntau lawm xwb no tiag. Yog li ntawd mas kuv tsis ntseeg kuv li thiab lauj. Tab sis kuv hais rau nej tias no tsis yog kuv vwm na. Kuv tab tom mus yuam kev ntag no raws kuv paub, kuv tab tom mus yuam kev rau txoj kev fab fab tod lawm ntag. Mas ua cas es yog li ntawd, ho tsis tas li ntawd los yog kuv los mus taum xov tooj saib hauv, nkag rau hauv internet rau hauv YouTube no, hauv Facebook no, Ua cas es kuv tsis mus taum rau qhov kev qhuab qhia kev txawj kev ntse nyob hauv internet hauv YouTube hauv no? Ua cas kuv tsis los mus taum saib qhov twg yog tseem ceeb yuav muaj nuj nqis rau kuv tus kheej kiag? Mas kuv tab mus taum cov hluas nkauj liab qab, kuv tab mus taum cov poj niam ua khwv khwv, hnav ris tsho zawm zawm tiaj luv luv, hnav khaub ncaws zoo zoo, mis loj loj xwb, kuv pheej mus taum rau qhov ntawd saib lawm xwb tiag. Kuv pheej mus taum rau tej hluas nkauj, tej cov hluas nkauj tsis hnav ib lub ris ib lub tsho liab qab, pheej nim no pom zaum los zaum sawv los sawv, tuav muab tes co mis li no lawm xwb tiag. Kuv pheej mus taum rau qhov twg yog sib ceg lus dev, thaj lus dev, qhov twg yog hluas nkauj deev hluas muaj me nyuam tsaub, hluas nraug deev hluas muaj me nyuam tsaub thiab kuv pheej mus taum rau qhov twg yog tej poj niam deev hluas, tej txiv deev luag tej poj niam, sib nrauj laj kav kev tsuab, ces kuv pheej mus taum qhov ntawd saib lawm xwb nkaus. Es yog li cas tiag tiag mas cov kwv tij, qhov kuv tsis ntseeg kuv ces yog qhov no lawm ntag. Ua cas kuv tsis mus saib xyuas kev khoob khuab kev txawj kev ntse, khoob khuab kev ua noj ua haus, kev qhuab tub qhuab ntxhais, kev yuav khwv ua neeg kom muaj koob muaj npe, kuv thiaj tsis mus taum qhov no lawm. Ces kuv thiaj tias kuv txawv thiab kuv tus kheej, kuv lub qe kuv tseem coj li no no tiag, kuv tus cwj pwm na kuv tseem coj li no tiag cov kwv tij. Muab xav los mus, tos li kuv ho hais li ntawd los kuv tuaj mus nkag rau hauv YouTube hauv internet hauv Fev no ces, zaum no ces tab pom sib nrauj ua ntu zus, tab pom muaj teeb meem cov khub niam txiv no ua ntu zus, tab pom sib daj sib deev ua ntu zus. Koj deev kuv poj niam, kuv deev koj poj niam ua ntu zus. Deev hluas nkauj muaj me nyuam tsaub ua ntu zus, mas laj kav kev tsuab nyob rau hauv no lawm xwb tiag. Xyov li lauj. Ua cas es kuv ho tsis mus pom luag txawj luag ntse luag zaj lus qhuab qhia, zaj lus tseem ceeb, zaj lus muaj nuj nqis, kuv tsis mus saib kiag li lawm tiag. Nej cov kwv tij, nej zam txim rau kuv thiab na. Zaum no ntshe kuv tseem tab tom raug ib tug phaj nyaj nyob hauv kuv lub cev no los los cas lauj. Yog nej twg twg tab tom saib kuv zaj video no lawm, nej sau ntawv rau hauv no seb puas yog kuv tseem tab tom yuam kev los yog kuv tseem mus yog yog txoj kev no na. Es nej pab ib ncuav pias rau kuv lossis ib tawg ncuav rau kuv kom kuv xeev es kuv txhob mus txoj kev yuam kev lawm. Nej pab sau ntawv rau hauv no na cov kwv tij phooj ywg. Ho nej tseem pom tau tias kuv tab tom muaj ib tug phaj nyaj li kuv hais no tiag los nej kuj pab nqa tshuaj tuaj rau kuv na. Nqa ib qho tshuaj tuaj kho kuv vim hais tias kuv tsis yog vwm tab sis thiaj kuv tseem muaj ib tug phaj nyaj nyob hauv kuv lub siab no, ib tug phaj nyaj nyob hauv kuv lub cev no. Es nej tsis tuaj kho ces lwm hnub ces yuav kim rau nej na cov kwv tij phooj ywg. Kuv tus phaj nyaj no yog nej pom tau tias kuv tus phaj nyaj no yog phaj nyaj tiag tiag nyob hauv tib neeg lub siab lub cev lawm, nej mob siab tuaj nqa tshuaj tuaj kho na. Nej tsis kho ces yuav kim rau nej tiag tiag na. Vim tias kuv nyob ze nej ne ces yuav kim lawm, tus nyob nrad los yuav kim rau tus nrad, tus nyob pem los yuav kim rau tus pem, ces thaum no ces yuav kim rau nej ces zaum no peb sawv daws yuav mus tau txoj kev fab no na. Thaum ntawd yuav lig peb lub yim neej cov kwv tij na thiab cov phooj ywg. Mas kuv tuaj hais qhov no nej hnov lawm nej ho xav li cas? Nej twv kuv ne, ua no kuv hais li no puas yog kuv tab tom muaj phaj nyaj los yog kuv tab tom yuam kev, los yog kuv tab tom mus yog yog xwb? Nej sim twv seb. Kuv xav ntawm kuv lub siab no mas qhov ib, kuv yeej ntseeg siab tau tias nej sawv daws tej zaum yeej 100 feem pua nej yeej xav li kuv thiab, nej yeej xav tab tom yuam kev li kuv thiab los paub tsis tau lossis tej zaum 100 feem pua nej yeej yog kuv kab pleb lawm thiab. Qhov no qhov kuv xav kuv rau nej na. Ho qhov ob tuaj kuv hais rau nej hais tias kuv tab tom qhia kuv txoj kev ruam rau nej. Kuv tab tom qhia kuv txoj kev yuam kev rau nej ntag. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg ncaj, kuv yog ib tug neeg ruam, ces kuv qhia tam qhov kuv txoj kev ruam, kuv qhia tam kuv txoj kev ncaj rau nej. Kuv qhia, kuv muab kuv lub siab txaij txaij no coj los tham qhia rau nej, es seb nej twv puas tau kuv lub siab txaij txaij kuv coj puas yog li kuv hais no na. Mas nej hnov kuv cov lus no lawm nej txhob thuam kuv na. Thov nej zam txim rau kuv thiab. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg nej xav li ntawd thiab. Kuv kuj tsis yog yuav ua li kuv cov lus kuv no tham thiab, thiab kuv yeej tsis tau ua li ntawd thiab. Tab sis yog kuv tsis hais li no ces npaum li tus dab ntub peb tseem tab tom tsaug zog, ces peb tsis xeev. Ces cia kuv muab kuv zaj no coj los mus hu peb cov plig kom tsis txhob xeev mus rau sab no es peb cia li xeev los mus ua peb ib tug txiv tsev zoo no na. Kuv zaj lus tham los xaus li no.